ishirahamwe risanzwe ryitaho gutanga ingaburo nganira fungurwa. Aha rero kubona twazirutse hano ni kugira ngo twitabe akamo Sebarundi yateye abarundi bose ndetse abo bose bafite umutima wo gufasha muri iki gikorwa cy'iteka kiko kirakorwa cyo kubaka ino stade mpuzamakungu. Twebwe rero nk'ishirahamwe rikorera mu Burundi nta kindi twokora atari kuza turashigikira ibikorwa by'iterambere. Aha abarihurikiyemo nk'ubu n'abarundi ni bene Burundi, nico gituma twavuze tuti reka twifatikanye n'abandi. Nkaba ndabamenyesha yuko iyi ni intango, turacari bato, turashoboye kwegeranya imifuko 100 y'isima, ariko muturindire turi nyuma tuzogaruka. Nivyo nico cyatuzindukanye, mutwakirire ako gakemanyi mukadukengurukire, murakoze. Rino shirahamwe Alliance Motion Global kuraka gakemanyi keza baje batuzaniye. Ndabashimire kandi kubera twahereye ku bikorwa rusangi, ntibaje bikoreye gusa, ariko naciye mvuga nti hajya umushitsi mwiza uramwakira ukabanza ukamwereka ivyo bari kurakora, mugaca mubanza mukabisangira. Rero twasangiye ibikorwa rusangi, twari turi kumwe nabo babona uca bashikiriza akagakemanyi. Nagomba rero ngaragaze bivuye ku mutima, umutima w'urukundo, umutima wo gukunda igihugu, umutima wo kubona yuko iki gikorwa dufise si cishirahamwe, si c'igihugu, si ico umukuru w'igihugu wenyene canke iki ni cy'abarundi twese. Kandi si kuvuga yuko ivyo muriko murakora, si kuvuga yuko mwese mukina umupira w'amaguru canke hari n'abatawuraba no kuraba bataraba, mugabo kubera bumvise akamo kanye n'icubahiro namwe mwavuze muti natwe ntidusigara inyuma. Aha rero novuga nti muri make Imana ibahezagire, Amen. Ibasubirize aho mwakuye, kandi muvuze neza yuko ubu n'ubwa mbere ati akari inyuma hoho karahinda. Natwe mu Kirundi tuvuga tuti turashimye, kandi uwushimye aba yamaze kongeza. Ntitwiriwe turongeza rero ko mwamaze kubivuga yuko ibiri imbere vyovyo bizoza bisumba aha, ariko turashimye, turabasavye ahubwo tubatume ivyo byose. Aya mashirahamwe simwe mwenyene mukora aka kazi, hariho n'abandi mashirahamwe akora nk'ibi mukora. Murabajya kara nabo nyene ati mwatanzwe ingo mwitabire akamo ka Sebarundi, natwe tugende gufasha abandi kuduza ikivi. Nkaba ndabashimiye rero, ndabipfuriza kuroranirwa mu vyo mukora vyose. Umukama abandanya ari kumwe namwe, murakoze.